Naam, watsunguzi stamilifu wa e Comores Magazine, Comores News, leo no shabaha muhimu ndelo para, baada ilio mari mpara mwananya candidat, Iburwa Said Ali, mdjo fete ha lizina la John Balozi, harimwa eshisiwa sha Ngazidja, rimtsaha, rimrenge pareni, dalili ndjema ya mtru huka dhwamana. Kariharalia, be yarikubali yamba atsujibu ya masuala yatru, masuala mararu, ndo pvanu ritsobakiwo. Suala la mwando, warambiye pvanu waparao zi mpesa, hata tsi yanashinda afanya pré-campagne harimwa eshisiwa sha Ngazidja. Na yo yendelea jeje, pré-campagne. Suala la pvili latru ritsomdzisa, hulawana na zo zilo mali zafanyishiha uku wa pvo zuzi, wantru washa udzo zi brochettes harimwa mkabala wa bazari ya Ndzuwani kule. Mavulisi wa bwana Fatahu, namna warenga, wazunza wantru, na zintrongo namna zahijiri, fikira he ntrini. Eli suala la mwiso, ritanabahi, mba kakula zapasana na ugangi, na uravi, na widzi, na huibia, i serikali ilo leo, wao wa démissionner. Wa démissionner, kawasina, nyangu wakati waja harimwa ezi, watowa déjà i commission anti-corruption, yakaya hentsiwa na bwana Ikililu Dhoinine. Vavo ritsomdzisa e message ilo matsopvendza pve mashababi, na Serge Oma, mengoni mwa salon de bof za ubabanyifu uravi unu, de waika voti. Mwananya Iburwa Said Ali, mengoni mwa walio maru watsoko harimwa mashindano ya huzunguha urais we daula, ripara ushabaha unu, rihoji zilera zini, ha mwando, assalamu alaikum. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Watukufu wa Komori, tsimrongodzani marahaba mwana journaliste Nabil. Na i média ya Comores Magazine, waja ni Comores News, vo wanipara, vo wasipara na ndziani, na namba msondo jiti. Bon, de lazima bana sisi para ma restaurant ya Salima Ngutu. Mtukufu, udzisa suala la zi financement. La mwando, wa harimwa i pré-campagne hunu Ngazidja, ratsopvendza ridjuwe be pvili jeje, tsidjuwa fete matrongo za voti, bwankanga lazima nilike na baro, ezi mpesa usizipara hadi, hata nyangu wadjilanse karaparo hona wazia. Il faut savoir, amba vale, kasi lancer appel internet, ya wantru makama maranya, wasaidie campagne, parce que, wani, il faut savoir, amba, kakila mtru, ilomba kwamba weye asinda candidat, weye toujours para financement za wantru, soit ma commerçant, soit ma multinationale, soit Big Pharma, soit ma lobby juif, soit lobby je sais pas quoi, soit lobby ya zi vente d'armes, soit, on a dit, surtout exemple, Sarkozy akapara financement ya Libye, ya Colonel Kadhafi, Jacques Chirac akapara ya Omar Bongo, Giscard d'Estaing akapara financement ya Bokassa, Donald Trump, ushafete, ino mba we milliardaire, ne akapara financement za lobby juif, ma multinationale, mo McDonald, na wani, wani, na zangina, zangina. Donc, wami kasi tsahamba maranya, tsifanya intervention, amala yevo tsa maranya ndo wanisaidia. Donc, mana ntrini, maranya wanisaidia, ntsukane main libre, yo fanya ndo watsahao. Be nesi ndo na ma commerçant, wo watsunya condition. Nesi ndo na lobby ya pharmaceutique, watsunya condition. Donc, ndjema ndo kama maranya wanisaidia. Jusqu'à maintenant, ça fera no fanya vani, fete normi vani, maranya ndo wanisaidia. Haria, ha mvula, maranya ndo wanisaidia. Na wana manzano wangu tu. Bon, i pré-campagne, je dirais même pas ma pré-campagne, hangu ni dua ndjema. Dua ndjema, hali ya vile, ndo kama tija hunu, tishini sifanye conférence de presse yangu, ngazidja wandam pia wasijua mba tsina candidat. Tsi présenter mdjini hangu, mana yo kila. Mtru kama una mdji be, labda kwadzia, au ka utitini, wanu mode mkazi, wanu tsashi mkazi utitini, wanadamu ka konjwa. Tsena mana tsile wa hale. Donc, tsentswa swafu awal, hama mkiri wa jima mli, ba kunisifikiri, wa Komori, jua mvirwa. Tsentswa swafu awali, tsimidziwa, tsipresentewa, na speaker wa mkiri, ngavo wa kwenye sambo, unu mwana mdjini vani, na vani jima ya dunga nswa, na swati na mdjini hangu, hawa bangu, hoho, mana bangu shimkazi. Jima kwenye swati na hangu, vavo, nguzo ziviri, tsuonana na madhwamana wa mdji wa Moroni, tsuonana na mashababi ya Moroni. Pour l'instant, ça, de mkazi, entre mkazi et Moroni. Après prochain voyage, mana ndake Ndzuani, nanga ino ngosa ba ça se déranger. Labda prochaine voyage, ntso tengela washite kunende Mitsamihuli, nende Ikoni, nende na Mwali. Mwali, c'est possible. Yani, ça dépend na ziari, pour l'instant, financement, sija za maraya. Sija au compte-gouttes, ka sija nyingi kabisa. Donc, labda wantru walindo waona candidature déposée, wa labda waji manifester, wantru, tu vois. Mais en tout cas, parce que financement za sa, nazo ka, na sisi zimia, zije, il n'est pas rejeté dans main libre. Parce que candidature ini. Wawo rielewa, be ha ujumlifu, pré-campagne iviri fête, alhamdulillah. Moroni hunu, tsifanya fête mwana jaho. Vraiment, tsifanya fête mwana jaho. Ngo di fête soso. Yani, relation pana hunu, na wa, lera zini pana nema zana wa bansi na matsi na mtu wa shongu. Bon, intellectuel, jua diso, ni maleshe, tongo zangu. Programme yangu, mafikira yangu, nishele mconvaincu tari mbaye kwa. John Tarehi Hakim. Djimbo, mengoni mwa madjimbo ilio amba ta wantru mba olijua, wala kaparo liona clip au wavira waritso entsi, wari hentsi masikini. Ude lidjimbo mengoni mwa zimpanga za kutsenge ndzia, raisi Sambi mtukufu, ake raisi we daula. Pvanu aja pvanu upara ushabaha umono. Ka umono ajeje. Tsi mono raisi Sambi mara ntraru. Pvanu aja pvanu. Ajeje. Ankili ya fête. Swafi, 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 na morali, wema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namzaidi. Après, bon, physiquement, et moralement, c'est bon. Naam, marahaba mengi. Lo suala muhimu, mana wantru ilo madu wamjua John Balozi, relation yahe na fundi, yo relation yaenda munu. Suala la pvili, ha ivo ili wamba wakati waho kosi mwengi, ratsopvandza baki pvanu ta lera, be zi dakika warikubali ya risizirenga kamwe. Pvo zuzi ukuru ono maramila, yani sho shile shibushi, yani mauvlis wa bwana Fatah, mera wa Moroni, namna ili yomba de wa sho shibushi, mauvlis. Namna ili yomba de wa tsorongoa jeje, namna shitrendwa ili yomba de washifanya, mbeli za wamama ili yomba waharaya ufanya ususu, ne waudze zi brochettes zao, wapare urehema wa dumbu, madzaro ono zi direct pia, urono wantru wao, namna ili yomba de wajaledza, wawe raisi wa idaula wa meso, fikira ordezini, hususwan haivo ili yomba wantru wengi walanke mema Fatah kapvendze mtwala wa harumwa masiwa, Mwali na Ndzuani, Fatah we kapvendze mtru msafarini. Yo de wantru wako zo de zi réaction razikia harumwa zi. Safarini mtru ngotinda buzi. Mtru msafarini, mtru wamba, maruasi wantru washibana madjila kubwani. Maruasi wantru washi, oho, maruasi washi, wantru washi Makele, maruasi wantru washi Ndondoni. Dalo, wantru wa jali. Kamba safarini mujulio mbali. Mtiti. Mais Dembeni, c'est une grande ville, yama. Ewa, donc, safarini muji mtiti, c'est muji mtiti. Wamna kufikira kwa safarini des réactions. Mana shida, je vais pas si maîtriser, tu vois. Neka, bango Ngazidja, si les Ngazidja, vraiment, si je vois. Donc, neka safarini mujulio mbali na Moroni. Fatah washi Dembeni. E réaction wao irengesheje, le ntrongo hatwari kabisa, mana wantru watsante ma développement, Wandzuwani développement, ao swa Moroni, de. Bon, wami amwa yangu, kusafara ma ntrongo ini Fatah wala kuzi anda wai, aifanya no hawapare ra, yo rais wa daula. Muzisi mono président Azali, arongoa ma Fatah, ukasa kumana osa, mane kashu sikafara. Osa mu. Yo, expression ya Shingazidja. Donc, we kasa kumana osa, mana we kashu sikafara. Après, kula mara we ke vinga ko zalo, na so matengwe. Kula gondo ko za he zamba, Ndzuwani vile tu. Et pourtant, Azali arongoa amba we kaparo, Fatah kaparo na vohanu. Aziwa amba sa ino wetsa ifanye. Nalo kia Azali arongoa. Amba una kapare ravi mtu yo rais wa daula. Maintenant, action yo. Kwa sababu amba yani, mdji wa Moroni ni capitale, una besoin ya ordre. Maintenant, hutia ordre, ine namna yetu wao. Ukati permettre n'importe comment, waja wa violenter wantru, surtout wantru mama, ilo kwamba wao, moda lwarongoa waharaya ufanya ususu. Wasahuwa wauze brochette, ne wale wana wao, walise mali za halali. Waja wafanya utuku za violence. Halo, wala kutsojua watowa mntru, vwahanu, ne kwa muhentsi ya vwahana, ba warengeleza fête amba. Iwa warengeleze wakala weni? Oui, mais labda katsuka uswa convenir, labda walumanu wa hadisi na wao, yani question ya communication. Donc, pa trongo fa communication, wa hira mwa réunion, wa eleze faida, wa avantage, ta ushinda wa pareta, wala wa vani, usahau, wende haba pa, wa usahau. Maintenant, question yo kamba, Fatahu Kiamenje Mndzuani, je suis pas sûr. Si, si, sûr. Mana mi, si, je Mndzuani tu. Mtru wa masiwa na mtru msafarini. Wa mtru wa masiwa, mtru msafarini, d'accord. Maintenant, mo Kiamenje msafarini, Kiamenje Mndzuani, yo, si je me franchement, yo, ye fikira yahe, mana tsisame fikira yahe. Yene ka ifi, yo nde fikira yahe. Bravo, il a un peu tort parce que Fatahu lazima naelewe amba harimwa ye meki ya Moroni, deux tiers, attention, il faut savoir amba meki ya Moroni, yo mengo mwa zibanki zina pesa ndziro. Wantru pvanu. Basi harimwa ye meki ya Moroni, deux tiers ya zinu pesa zili pvapvo zo za Ndzuani. Lazima nadjuwe amba masiwa yani wantru wayasika, yani pvapvo mtsimba sindrasi, mfanya nyungu, fundi mlikole, juge, mlozi, doktera, mlimizi, jeshi, wantru walo wengi pvani ndo Wandzuwani hapva masiwa Komori. Mafitina. Voilà. Sasa Wandzuwani wa Ngazidja wengi, Wandzuwani wa Mwali wengi, Wandzuwani wa Maore wengi, kutsopara Mngazidja Ndzuwani, kutsopara upare Mwali Ndzuwani, au Maore Ndzuwani. Yani Wandzuwani ndo wasike Komori. Wotsi wantru na makwamba lazima Fatahu apvweshewe. Harimwa yangu fikira. Tsuwani virwa, be, lazima zamba ibanki ndi babu, mengo mwa zibanki ndi babu lo Komori, basi, amba zina mpesa, nde meki Moroni. Na yo deux tiers ya zimpesa zilio pvapvo, zo za Wandzuwani. Yo mkini Fatahu imesha pento ngoyo. Lazima no wantru wasitiriwe. Naam, bwana John, marahaba mingi réaction yaho, wakati tsoka wamba ri waswili harimwa zi bwana, wa masuala yangina amba wakati unu mkilishiya kasina sens, ritsoya dzisa, be kwa likurubiana one sens na sirsi dzisa kamwe leo. Rinde na utanabahi amba wakati rais we daula Ikililu pvwani, alawa harimwa yezi, fika ntrongo pvani ya korongola commission anti-corruption, iulawa. Izi ntrongo namna zindrao, fikira yatru riwonao na zoro na umatsoni, wantru wani wadjiunzulu, yaani wa démissionner, wa grève, na kakula barnamaji ilio ba toujours ezia ini irongolwao corruption. Senda harimwa élection, na sirsi djuwa ma élection, yo sho shandza hari shili bwavu, sha ubabanyifu, sha uwidzi, sha ntrambo, yaani en gros, sha corruption. Message ntrini watsopvendza uwambie wa mashababi, hususwani, ushaba holopara, mba leo, wa moja mengoni mwao, apvendza angie harimwa ze mbwana zini kwezi. Bah, c'est clair, mashababi, lazima no wadjuwe Gusto mba, sasa la logo corruption. Mashababi, lazima wadjuwe amba 80% ya, soit 65, soit 80 ya wantru wa Komori, yani population ya Komori, mashababi. Soit 65, soit 80% ya population carcérale, yani ya wantru wafungwa shivani, wo mashababi. Kafungwa mtru mshivani. Komori kafungwa mtru mwa para maha 70 mshivani. Mtru alo shivani werwa sambi. Komori kafungwa mtru mshivani. C'est rare. Na hapo ise, na swala mba kasi mtru alo juma sharia. Donc 80% à 65% ya mashababi, walo les populations carcérales nyengi lo shivani. 80% ya mashababi ndi kasina hazi Komori. Nelo hadisi. Non seulement kasina hazi, be ta kafanya ta formation, kaformewa. Be 80% ya mashababi waja voter, wola kubali warenge mpesa. Wola kubali wavolwa vinyo. Wola kubali wavolwa bangi. Vinyo, wandra balini. Ah, wakafanya zi campagne wa violenter wantru, tu vois, wola rumilwa, wa utiliser wao. Wola kubali wo, wana mlamba. So palamba mana doctorat. Ara ambilwa na atudze ziri, mana tsovolwa hazi. Tongo iyo kama pvili mandat hara, atudze ziri kavolwa hazi. Wa pvili mandat ya pvili atudza ziri kavolwa hazi. Ne toujours samini. Ngala po zuzi, CRC waka sima, wakubanisha wantru. Campagne zibula. Mana imafaliri one kandi kwa sima na wani. On se le demande, hein. Yani wende sima, wasibanisha wantru forcé, wantru wa hazi wa serikali, ama mtru abanya arenge carte ya CRC. Olwa desi, na wantru wako karabu mashababi. Ah, d'après mes renseignements, labda Mtsamdu wapara carte ntraru, ntrongo ye djahali amba wantru washangiro ye ziya Azali. Harumwa mdji wa Mtsamdu wamwa problème. Donc, wanu wana haja na carte, ne ma wengi mwanyu mfanya siasa nyu rongoa ma waona kama zi méthodes zao za upara vote. Ntrongo yo kesenda kesi tafauti, bwana John. Non, wanu va problème déjà. Yo, ntrongo yo rongoa vo, yo ni ntrongo yo ntrongo zinu hatu harumwa zi vote zinu wana. C'est-à-dire, Azali ashindri, ilo amba ndo président wa Union de Comores ne Union africaine. Inyi ntrongo ashinda ifanya Komori amba vraiment ya efficace, a installer mavuto maya, désespoir. A installer sho shirongolwao terreur. Be yo, c'est lo grave. Yo lo grave, lo kamba a installer sho shirongolwao défaitisme. Usipara shababi, alina zunguvu za mwamba, wali sina ma élections makutsa, wamba yo Azali ngudjo renga. Yo Azali asonga vote zo. La desi, yani wantru wakubali, défaitisme yo ndo kulamba usalimu amri, wasalimu amri amba wantru washindwa. Yo complexe amba mtru kana mka avancer, quel que soit diplôme ulo na mka avancer. We bali we kama défaitisme, quel que soit niveau, quel que soit mka évoluer. Donc, mashababi, ipara wakati wa huka. Ami, so kanu kwa nambe mashababi hamwa vote zini pvani, so mshizani trongo. Na mdau hentro kuzoka ma parti politique, nyangu ni parti politique, nyangu parti CRC, parti Radi, parti Orange, parti Juwa. Juwa. Oui, oui, parti Juwa, na mudjivure hamwa parti zo pia. Na mudjivure hamwa, sasi bubani, parti Juwa, parti CRC, parti Orange, parti Radi, Orange, sina parti zile. Zanyingi swafi. Ewa zilio pvo maskari zikia harumwa masiwa. Mwali na Ndzuani. Wakati wa vote zo uja. Donc, mashababi na mudjivure harumwa parti zo. Komori kapvatsi parti zo ntrambo. Nsimba ni exemple. Wakati Sambi yakwenda harumwa élections za 2006, wantru wakoja wahimba za renseignements za yezi Azali. Wantru waka CRC. Na wakati wa CRC kana nguvu. Wakati wa kana nguvu wakana yezi. Mana anu kaparo kana nguvu. Paka weka harumwa yezi. Même politiquement, ça, il y avait quand même une partie. D'accord. Faut reconnaître. Wantru wakoja wahimba za renseignements zo, wantru wa CRC. Parce que wona amba pvani Azali c'était fini. Lazima ajola wa, lazima arenge, weka kala candidat besalo. Lazima ni, mtolea jola nge yezi, wakutupura haka basculer. Donc, wantru waja mpara Sambi, wengine hao, 2006, fika wantru wa CRC wengi.